Tutulak mo na lang yan. Ayan ah. Doon banda, ayan dyan. Sige. Sige. Ayan ah. Pag hindi ka pa Ayaw talaga. Doon banda. Ayaw talaga. Sige, sige. Yan, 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 yan. Yan. Yan, yan. Ni. Oo, mas maganda makuha eh. Yan, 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 yan. Sa ulo daw na Hindi kasi pumapasok yung clue eh, no? Yo! Ang lupit ng life hack mo ah. Pa-birthday. Pa-birthday ba ni Quantum yan?